Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Nagpailingad itinagan a Dante ngem dinan inlanad ti address na. Ngem sakbay nga intay ibasa dagiti kablaaw gagayem. Kayat mi manen akidawan nga i-like, i-follow, kan i-share yu kuma ti Ferds Caballero Facebook page. Kastamutan nga i-share kan ag-subscribe kayo iti Ferds Caballero YouTube channel tapno agtalinaed nga updated kayo kadagiti baro nga uploads tayo. Happy listening iti Degamo kan Simon family di Tagapan Nueva Ecija. Papang Calixto Supang kan Tesi Supang ti Bato na Gilian La Union from Maan ti Hong Kong. Happy birthday Leticia Leiga Dagdag ti Nalbusur Luna La Union from Nida Niveras. Shout out kada Carolina Villanueva Manangan, Joanna Marie kan Wilma Baroga. Garces kan Kabat family ti Dasay Narvacan Ilocos Sur from Mary Rose Ethel Kabat. Happy 38th birthday to my kumare Jonah Manzano ti Singapore from Lucy Orpilla ti Dubai, UAE. Makablaawan amin at taga-Alcala Cagayan from Jean Kasay. Amin at taga-Purok Tuparud Dunsur Apari Cagayan from Cheryl Ortiguez. Arcebal kan Lomo family ti Tupa Agno Pangasinan kan Bulaton family ti Agno from Cheng ti Riyadh, Saudi Arabia. Shout out kada Tep-Tep, Lucio kan Pepay ti Lipay Villasis Pangasinan from Ginebra. Jennifer Pinated, Susan, Liza, Marilyn, Lina kan Buster from Lusingan Ruth. Bukahan, J. Jose Ancheta,
Geraldo Espiritu David from Novelin, Bukahan. Jefferson Bautista ti San Pablo Isabela from May Castillo. Gamad de la Cruz Wanang family, Ganaban family ti Tuguegarao City, Cagayan from Romeo Gamad. Lakay ko ani Dante, anak ko ada Dave Nathaniel Princess and family ti Germany. Kan aminan di Tasitio Bubor Al-Alinaw Norte, Nagilian, La Union from Imelda Velasquez ti Riyadh, Saudi Arabia. Shout out kada Melanie Rumbawa, Dayan K. Rolyoda, kan Jasmine Rivera. Sweet Lorraine Castillo ti Kuala Lumpur, Malaysia. Sagadraka kan Castillo family from Christy Castillo. Ramirez family ti Balawan, La Union from Jovi Lapira. Bakay Batino Castillo Balbin family ti Barangay Lapugan, Tumawini Isabela from Maylin, Bakayan. Shout out kada Linda Pasyon kan Lynn Tolosa. Advance happy birthday ka ni Lady Len, Makablao Dagani, Jenny Lynn ti Dubai, Kimberly, Prince Kian, Princess Athena, Janrick ti Isabela from Nelia Limon. Riel Kalingayan family ti Lagawi Ifugao from Artemio Riel. Christy Castillo ti Penang, Malaysia. J. Felix Dairo Kian, Kyle Dairo ti Bamban, Tarlac. Flor de Lisa Castro ti Kuala Lumpur, kan Christy Castro ti Nueva Vizcaya. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Dante. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Nangruna kada kayo amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Nakapagsurat akta damat kapadasak akayat ko nga ibinglay, taam mo ka makaibati dayto iti adal kadag iti dumdumngeg. Kat sapay kumamanang tamapili mo't amaikan biyag, babaan dayto napintas kan napnuan adal a programa yo. Ilingad naklangan manang itinagan a Dante, ngam dispensarem tajakon inlanad pa iti address ko. Tapno maprotektaran dagiti karaman iti inak isalaysay. Adda may isa nga anak ko ngam saan kami ang nagkatuluyan iti inana, iso nga imbati na kanyak ti anak mi. Ninanang laangan ti kadwami iti balay mi tapim musayan day di tatang ko. Naimatangak no kasano nga impatag ti inak ti anak ko. Tapno nalawlawag ti amin, rugyak man nga rudmanang ti agsalaysay. Manang, ayan ta apo ko yo. Apeadyak na sangputan dito balay. Adalang siguro di takaruba. Amomot nga ayuyang na di takaruba. Ang sumip ngatan. Imbagak mo tatulungan na kayo kadagiti trabaho dito balay. Agmalmalman nga awanan. Kakaiso na nga awan sarak na ita. Bayam ka din. Apay ayang amen kat kabaalak mo't dagiti trabaho dito'y balay. Nanang, bakit kayo? Saanan ang mabaling niya agbannog kayo unay? Di apuyo, barito motten. Tung kalawan sarak na lang ti pagadala na makatulong dito'y balay. Katumultulong mat. Ngam ado ti kaawan na dito'y balay. Ay na, maong takman day dyan nga ubingan ka. Bayamon, saan mo man nga ungtanan? Day takot ngamin, taan anakin yun tumot, iso natangkan ti ulo na. Kunak mat, anatulnog mat kanyak. Nala, ingkakit di agpulasag, tay sagana kunti makan. Sige nga rod, nanang. Wow! Nag-imas ti si datayo, Lola! Ay, wala apok. Tapno ado ti makan mo. No di na kapay napan inayaban ni Lolam, di kapay nagawid si Kajay. Apay, di maamuti oras, nasipngutan. Naimasan mi kami tinagayayam iti computer ka ni Dondon, tatang. Di mo't imbilin ko kun katulungam ni nanang diti balay. Amumot abakutan.
Rumbang lang asikan ti mga ramid kadagiti daddo mga obra ditoy. Tadakkel kan anak ko. Ngam, pinalubusan nakmat. Saan ka di, Lola? Wanmot nga men, dante. Oray pinalubusan na kanilolam. Amom kumamot na agawid dito oras Agasam tayo mo unak pa nakasangpot dito balay ngam sika. Tatang? Naalahos to ka di daitan. Hada tayo dito isangot ti panganan. Mangan kayo kit din. Bumaawon day tamakan. Laglagi pamdagiti bilin ko kung ka, Jay. Maladawak nga agawid ita, tada overtime me. Agawid ka dagos kalpasan ti klasem, tatulungam ni lolam dito'y balay. Awan ka duana. Sika lang tinamnamag at tumulong kan kuana na awanak. Wan tatang? Saan ko maalumabas lang kang katimbagak, Ikabil mo dita panunot mo tapno saan na paulit-ulit ti panang bilbilin ko kan ka. Wan tatang? Itatawanan day di lolom anak ko. Si kalaang ang tinamnamaan ni lolam dito balay. Pagserbiyan mo't sapay na dati kayat mo. Katangan na adagos. Kasta ka kumamot kan kuha na anak. No adda pangay baunan na kan ka. Agtongpal ka kumamot adagos. Wan tatang? Mala. Agawa malipasantikan ka nang paiturod ka na di pagadalan nyo. Lola, nahalayo ka din ti pensyon nyo? Wala po, apay aya. Adda ko mati ipagatang ko, Lola. Anya aya da ita. Adala ka tumanay, di igatangan ta. Akpay so, Lola? Wan apok. Ala, ibaga mo no anya da ita. Kaya't ko kumati cellphone, Lola. Nagpintas kami siya nakita ka cellphone ti ka-classic. Sak, kadaanan ti cellphone ko. Di kumamot kaskan ko na ti kayat ko, Lola. Anya aya klase ti cellphone day ta ibagbagam apok. Diyak mo tamaw. Ay, tinasayaat. Ibagam ka ni tatang mo. Ta iso ti kadwata mapan gumatang. Ay, manjak, Lola. Agungot tumanan ni tatang. Apay ko mga agungot ngay. Basta, jak kayat, Lola. No kayat yo, datayo langan ti mapan. Amok no sa di na tigim matangan day ti day siya cellphone. Nasingpet unay ti inak no maipapan iti apo ko naman ng Emmy. Jakmet ket di mababalaw, tadimmakkel nga awan inana ti anak ko, kat nilaeng lola na ti kadwak anang padakkel kan kuana. No labsen ti agsao, amin akayat ti anak ko ket ipaay na. Iso akayat ko kumamot asubalitan ni Jay nga anak ko ti kinasaya at ni lola na, babaan iti di na panang baybay aken kuana. Kayat ko akanayon ko maanakaalalay kan ni lola na, tabaket-ket nga ruden. Aklo nagkadasuksukir ti anak ko nung maminsan, ngam kalkaluban mo't ni nanang, tadi na kayat akaunget ko ti anak ko. Ket iti na minsan,
Nay, apay nga tang umawawag na Uncle Sidro. Hello Uncle, nakaawag kayo mate. Hello, Dante. Umay ka kuma dito ospital. Taintaray may ninanang mo dito. Ha? Apay Uncle, anya tinapasamak ka ni Nanang. Apay nga da kayo dito ospital. Napanak ita iti balayo. Tainak kumaikan iti prutas. Awan mat sumungsong bat iti pukpuk kawak. Iso asimre kaklatan atas saan mat anak asaratiri daw. Day jay. Nakitak mat tengawan puot na iti salas yaw. Kasta ka di Uncle? Agyaman nak tayong tarayo adagos ito ospital ni Nanang. Sige Uncle, umaya ka dagos dita. Agpakada ka lang dito opisina. Anyati ko na ti Doktor Uncle. Natake ka nun ni Nanang mo, Dante. Nangato ti presyon na tayo inyong mi dito ospital. Madamatam tamin da. Apay Uncle, awan ka diti kadwa ni Nanang iji balay? Kat madamot iji ni Jay tawan klase na ita. Tsak na danon. Imbaga na pimadaw ka no. Hindi na itulod na nilola na iti balayaw. Ha? Apay, rimwarda ka no, Uncle? Un ka na Itay nasibot ka. Rimwarda ka no matangag lola. Nalabit ang nabanog ni Nanang mo no sa dinuman tinapananda. Iso ang naatake. Unay matan ni Jay. Kanayon nga ibilin ko di nabaybayan ni Nanang. Natangkad na talaga to ulo day Jay ngobig. Alang arudan Uncle. Mabalin yun taagawid tapno makainan na kayo mat. Agyaman na kiti panangitarayo ko ni Nanang ko dito ospital. Kumusta kayo Nanang? Mayat ka din tirik na yo. Ay, mayat mo tin anak ko. Apay, anya ayat tinapasamak kanya. Naatake kayo Nanang. Anya nga min ayat inararamid yo. Di mo't imbilin ko adi kay unay agbambannog. Saan mo't anak ko? Ay, sa dino ayat ayan ni Jay. Napanag-eskwela Nanang. Damagak man? Napnapanan nyo ngamin. Apay nga dabaro a cellphone ni Jay. Dapan mi nga rod ginatang, Jay kayat na a cellphone, iso arimwar kami. Daytan Jay bagbagak. Nabannog kayo, iso anatake kayo. Saan ko mga min anatangkan ti ulo yun Nanang? Kandiyo pampanuinuyan ti apo ko yo. Amin tumutakayat na kat itad yo. Ay, saan ka din nga agung-ungot, anak ko? Sige, nga mamuyo itanti may parit kada kayo Nanang. Imbag takas talang tinapasamak kada kayo. Saan nakas kadagiti daduma asaan dan apulos ang makakuti. Mabali na ka din arumwar dito ospital, anak. Kasaritak ti doktor yun ton madamdama. Di kayo man naganat nga agawid. Noan niya ti baga ti doktor, iso ti masurot. Adan dito'y balay ni Lolam, Jay. Hamumot siguro dagiti imbilin ko kun ka tunggal awan ti klase nga adda ka dito'y balay. Tatang? Laglagi pom tinapasamak ka ni Lolam. Diyak kayatan na maulit ti kasjay. Tatang? Dakkel ti kimapsutan ni Lolam manipod naggapo ito ospital. Diyak mat mabalin abantayan na kanayon ta adat trabaho.
Isosi ka lang tinamnamaag anak ko. Kasano ngayon na da klasik, tatang? Di ka agdanag, tayo nakasarita ni Loring. Jay, agnanoy di jilaod. Awan ka no ti trabaho na ita. Isupay lang taalag akadwa tayo dito balay. Kantap no adda kadwa ni nanang na agpadat ang awan dito eh. Un tatang, may mayat matlang na dati kadwa tayo. Ngam sana kahit asawan day ta, ngay patudon mo amin at trabaho iti maala tayo akadwa dito eh. No dararamidan na, sikatimang kita kun mga lalay kun ni Lolam. Nalawag? Un tatang! Kumusta tinagmalamyo ko ni nanang, Loring? Mayat mat manong. Iso na lang tanong maminsan, ado ti malipatan na. Ibaga na asaan kanupay anangan, oray kalkalpas na. Kasla, nakustaw ti panagkita na. Masapul nga alalayan no kas ti amag na kan tumakder. Ano sam Loring Sana bali tanasingpot ni nanang. Wen manong, basta na alumamay lakit di ti panakisaritam kan kwa na, agtulnog mo't adagos. Kaya't kumusta mo't ni Jay nga anak ko na dati balay? Manong, Amuklatan Loring, iso akas na ti jar mo. Ngam di mo ko maipalubos apasakitan na ni Lola na. Tubngaram adagos no pakitaan na iti saan anasayat ni nanang. Jakman amo iti dayjay nga obing. Nakita namat no kasano nga empatag ni nanang. Narikna na dayta. Amin na kayat na, matungpal, masurot. Ngam apay di naman la kabailan mo't asulnitan dagijay kan ni nanang. ubing pay ngamin manong. Ngam di kayo agdanag, siyak ti makaam mo. Itatada kayon tinang ibaga akas tigwak, aramidak nga rod manong. Agyaman na Loring. Sika ti makakitkita iti amin ang mapaspasamak dito balay. Iso asikan ti makaam mo. Italik ko ti amin kan ka, Loring. Naatake ni nanang kumanang Emmy, ngam na imbaglaangan ta saan akas kadagiti dadduma a napalalwan. At dalaang dagiti naapektaran ken kuana. Kas kuma iti panagkita na, ken ti panagbalin na ama naglilipat no dadduma. At damot pakaruan na numaminsan. Naimbaglaangan ta naanos ni Loring a naalami amang tartaripato ken kuana. Ikarkarigatan mi met nga ilinlinteg dagiti madi nga aramid ni Jay nga anak ko. Tapno saan mo't nga agsakit tinakam ni nanang ken kuana. Nagtalinaed met anasingpet ken naasikaso ni Loring iti inak, manang Emmy. Apay kata napasamak kanyak ti kastoy. Nasing petak betatao iti panagkunak. Managtulong akmet kadag iti agkasapulan. Maapay ngay akastoy akmutan. Anti, binaybayan nyo ngamin ti Baguio. Saan kayo anagan-anad? Amuyo ka di nga dadagiti banag akabailan nga aramidan ti panunot yo, ngam saanan akabailan ti Baguio. Kasta tinapasamak kada kayo, anti. Agyaman akbalasang ko, tamaan anusan nak. Pasensya ka na no, adadagiti malipatak no daduma.
Okay lang day dyan ti. Basta noan niya ti ibagami, surutan nyo, tapno daras kayo nga umimbag. Ay, ni Jay ngay. Apaya, saan ba't tan asumsubrot dito'y silid ko? Kadurman naksamot tan ti apok. Ay, saan anti? No, daduma, nakaturog kayo no may nakayusok dito si Ledyo. Kan, makumikumot ngamin iti pagadalan da. Ay, kasta ka de. Kunak no din akon kayat nga asikaswan di apokok. Ibagam tuman ataw. Umay, taadamagag amaganoda ka sa pulan na. Diyak mo't na igat-gatagan kadagiti kayat na. Anti, sana day ta ti panunutan nyo. Adun ti na ipaayo iti apo ko yo. Amo na day ta. Basya na kamin kan kuana. Dimbakal ngawan inana. Iso asyak ti mangiparparik na kan kuana ti pamatag ti maysa nga ina. Sapay ko mga rod tama amiris na amin dagita anti. Tapno adamot gunggo na ti panagsakripisyo yo para kan kuana. Ay, naimbag, tada ka, apok. Wan lola. Oh, ato ti kanan nyo. Kuna ni Manang Luring. Daya, paingay asikatinangipan dito iti kanag. Adang rodar aramidan na. Inbagak lang arudan. Ay, pasensya ka na, apok, no. Dagulitan ni Lulam. Aday ta. Mahan kayon. Kabailan nyo mat siguro tagisuboy ti kanan nyo. Agtigargar nga minti makapok. Iso asubsubuanak ni Loreng. Alangan mo ta subuan kayo. Alakit din. Kabailan nyo dayta. Madula amin. Nakapigpigsa kayo mat. Sige nga raw ta, mga anak ko. Ay, natinag matan ti pinggan. Anya kayo matin lola. Apay nga yung patog yung matan ti pinggan nyo. Naiwarante ka ninyo. Jay, apay, anya tinapasamak. Apay ana iwarati kanan ni Lolam. Diyak mo anya tinaramid na. Kunakbot amangan, kasamatan tinapasamak. Di mo't imbagakan ka, adi nakabailan ti agsubo nga agmaymaysa. Apay adi mo tinulungan. Nakapigpig samat. Kabailan na daytan. Pasensya ka, Loreng. Jay, apok. Jaking gagara. Okay lang, auntie. Di kay agdanag. Anda ka matin Manang Luring. Inakpay ti silid ko. Sige. Saan kayo nagsangit, auntie? Makapadakas kada kayo dayta. Kunakun kat. Anauman kanyak ti apok. Kadurman na ko, Loreng. Saan, auntie? Di yun panunutan dayta. Ang mga nunabanuglaang ti apo ko yun. Mabalinta ka di tagsarita, Jay. May papanitan niya Manang. Apay kas dit impakitam itay ka ni Lolam. Huh? Di mo't binilin ka, sakbay anapan ka iti silid na. Ipapilit man tumatasak timang pakankan ko anak. Katsak nga rod kayat. Apay, kadurman mo ni Lolam? Kadurman mo ti tao, anang ipariknaken ka iti nalabos a panagayat manipod kinaubing mo? Ha? Di mo't awan tinapuutam nga inam? Asino tinang tartarabay kan ka?
Saan ka di ani lolam? Awan karba nga mamang sermon kanyak manang. Adda karbangak. Tasyak ti makakit-kita amin nga aramidam kan ni lolam. Kan binilin nak ti amam amang kastigo kan ka. Amom ka di, nga oray saan nga agtagtagarin ni lolam. Ilimlimod na ti marikrik na naasaam, gapoy ti kasta nga ipakpakitam kan kuana. Sika ko matirumbang amang tartaripato kan kuana ita, takasapulan na ka. Kaspang subad mo iti panang padakkel na kan ka. Manang, Awan utang mo na imbag anakam. Ubing ka pa'y laang, ngam kastan kadakas ti ugalim. Awan ka di tinagnaan dagiti panang bagbaga ni Manong Dante kan ka. Amom, siyak ti masaksakitan iti aramidam. Saan kayo akab-kabagyan? Ngam manipod tinartaripatok ni Lolam, impatag kon akas pudpud no nga inak. Katjak maaklon ti kastangar aramidam kan kuana. Kas itinakon-nakon, saan kayo akab-kabagyan? Iso ang mabalin ko lata ti pumanaw iti poderyo. Katno saan ka lata nga agbaliw iti tratom kan ni Lolam? Kan saan nakatulungan ang mga sikaso kan kuana? Agpinasensyatan, ngam pumanaw akon, kat makaamukan no asikaswam ni Lolam wenno saan. Ala, mangan kayon Manong. Inakpay pa kanon ni auntie. Manang Loring, siya kung timang pakan kan ni Lola. Ha? Saanan, Jay? Ni Manang mula ang aloring. Saan nakabailan ni Lolam timangan nga isiso? Isabaybayamon ni Loring. Saan? Siya kung tatang. Manang Loring, umuna ka namangan. Madamdama akton. Awan mo ti klase kita. Iso asya kung timang asikaso ko ni Lola. Sige, no isuti ko nam. Tatang, agidan kayo namangan ka ni Manang Loring. Madamdama akton. Inakpay pa kanan ni Lola. Nay, kasla sa bali ti puloy ti angin ita, Loring. Itaman pa akayat ni Jay nga asikasuan ni Lola na. Amang ano nakaamirisan, nga itaama sapul ti panangasikaso na kani auntie. Ang amkalat man dahito napasamak. Nakaskas daaw. Di kan mas daaw Manong. Amin na tao kat makaamiris kan agbaliw. Kat dayta tinapasamak iti anak yo. Anyang amin ti inaramid mo, Loring. Awan Manong, binagbaga aklaang. Mas daawak nga rod, takas tamot ton ti jar na ita. Agyaman akin ka, Loring. Aduti na itulong mo nang runakin ni Nanang. Kaniti pa nagbaliw ni Jay. Sapay ko ma. Saan kanto ang maumuma kada kami? Saan to apulos Manong? Itapay, time bilang kayo nakapamilyak. Kan napatag-unayan kanyak ni auntie. Kinapudno na. Maikadwan nga ina ti pangibilbilangak kan kuana. Agyaman akmanin, Loring. Kat di kagdanag. Ikarik ama subadan iti husto tinasayat at ratom kada kami nang runakin ni Nanang. Ikarik dayta.
milagro ti napasamak man ng Emmy. Kasta unay ti ragsak ko iti kalaat a panagbaliw ti anak ko. Naimbaglaangan ta nakaamirisan agingga nga addapay abiyag ni lola na. Amok an niluring ti impaay ti Diyos kada kami, tapno mabaliwan ti amin nang runa ti ugali ti anak ko. Ket dakkel a pagyamanak unay dayta iti Diyos. Itamanang uray no ininot nga agsalog ti pigsa ni nanang, makitkitak ti kinaragsak na, gapo iti panangiparparik na ni Jay, iti nalaos a panangipatag na ni nanang. Sapay kumata nakaibati iti adal ti pakasaritaak. Agyaman ak unay, to'y pagayam mo, Dante. Dante, pagayam ko, amom kabayatan nga idram-drama mitipadas mo, nagsakit arik na ag ti inaramid ti anak mo kaninanang mo. May saakmat nga ina, katjak kayat ang mapasarak ti kas iti napasaran ti inam, iti ima ti mismo nga apu ko na nga impatag na iti kastaunay. Naimbaglaangan ta nakaamiris kat nagbalbaliw matlaang. Sapay kuma, taag na nayonan ti kinaragsak ti pamilyayo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday kan ragsak, isudat ng Paris. Kadagiti tugon, iti danal tibiyay.